Nigi-nigi to pagau anu madeceng, sempama simpala simperre kama-kama, iwale matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Degaga makkacubbu, degaga. Iya. Sebaliknya juga begitu. Pagauki anu masalah, musompo, mutongko, mupakkacubbu, naisseng Puangnge. Nappaki bawang massu pole bolae mello mabbalu makkeda meka jero langge olakku matu. Ai de. Idi lagi tu tisseng aleta makkeda meki langge olatta. Meka matu kurangi miterekku, meka manu, meka manu. Ai naisseng Puang Allah Ta'ala. Iya. Nah, inilah inaro kanja'na yakko ipamana makkuero engka usaha. Iya tosi ko de'ne sekalian, de'ne riserro, terkadang de'ga usah makala anu salah je pole pagauki. Itu. Nah, jadi atikekengnge Bapak sekalian, iya matike, iya salama, iya macapa, iya cilaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Jamaah takziah yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbiki engke hadire. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manessiki maddeppungeng ri onrongnge dalam rangka acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah orang tua kita Ponohong. Mudah-mudahan kehadiran kita semua, tentunya kita berharap mendoakan beliau mugi-magi niwiring asalamakeng ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Jamaah takziah yang dirahmati Allah. Iyaro ko tu mabbicara mateang, degaga napalabe Puang Allah Ta'ala atanna tuo mannennungeng. Sangadinna engka manengngi lisu ri pammasena. Mappammula riasengnge rupa tau, jin, termasuk dalam hal ini setan, karena setan itu juga berasal dari jin. Jin yang ingkar kepada Allah, itulah setan. Seluruh makhluk Allah, termasuk malaikat. Mu malaika'e matu lisu manetto ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Jaji, degaga napalabe Puang Allah Ta'ala tuo mannennungeng sangadinna pada engka manengngi lisu ri pammasena. Tentu sining tomatoa malebbi engke hadiri, ale malebbina Nabitta sendiri ipodangngi okko Jibril. Namun pun hadis ini sebenarnya Nabitta ipodang, nekke idi maneng nakenna. Nah, kegainero, makkeda Jibril napodangngi Nabitta, "Isma syi'ta fa innaka mayyitun." Eh Muhammad, issengngi namo tu idi mate to. Nah, yako melo pikkiriki, iya garo Nabitta, de garo isseng alena mai mate. Justru Nabitta naisseng ladde alena melo mate. Napassadia alena melo mate. Maga batena Nabitta passadia alena melo mate? Makkeda iyaro Nabitta, depa gaga tau mulle pacauriwi ibadana lettu iya essoe. Batena Nabitta passadia alena. Tappa tajjang, 5 jang sempajang penninna Nabitta. Ko idi 5 menne to sukkuru'na. Nabitta yakko matekkoi 4 jang. Matekko-tekkoi 5 jang. Iyako de namatekko 6 janna. Jadi ko matekkoni, teppa nipi natoppoki kuttu, labani. Apalagi sholat tahajud itu, tidak semua orang bisa, Bapak sekalian. Iya. Maderri engka tau talinga tengnga benni, tapi belum tentu melo mattahajud. Iya. Engka to tau maddoja, tapi makkandammi. De naddoja melo mattahajud. Engka toro maddoja tajeng paggolo. Iya. Dengan mudah itu, Bapak sekalian. Nakkattai, minum kopi, cappu kopi. Ya. Tapi iya ko tahajud, balala to male saro makkeda meka maddojangi jolo, meka muto mattahajud, meka poni alarmku, meloka mana. Ternyata sini tu moto malebbi kengke hadiri, makkeda kata kuncinna, iya tu ko deceng mega bali. Iya mua ko ja mega pabali. Tero. Iya ko deceng mega bali tu. Maderri tu ritollo masigi engka to makkeda, "Talliwe-liwe manoha." Te. Sikampotta mo maderri, bali bolata nasaja moje mutalliwe-liwe. Talliwe-liwe gasa nate ko tollo masigi e. Tu ritollo pengajian ya setoki talliwe-liwe. Tero. Tollo magguru mengaji setoki talliwe-liwe. Matekko bangasa naseng mita ko turulong pengajian. Manengke ko matekko na de mulao. Iyami wedding matekko pak turi laoka. Nah, orang seperti ini semua rusak hatinya sini teman-teman bikin. Begitulah. Jadi itu ko deceng yakin banyak tantangan. Ya, tapi ya ko anu maja mega tu pabali. Engkalinga karebe sappo loko gare mappabbotting, kaya. Engka daga pasere mala. Kede mage kayak ko de gaga iya apa? Missa mane ala ko pasere. Mappaccappu ko sappu i. Ala ko tenda palamperi wi. Ala ko elektong. Ala ko anu. De masiri ko makkeda te mappaccappu i di gamuni-muni. Kada pekkoni carana deje gaga, usa undangemmu matu mala muajarengngi. Inaro napute, nakkadana bali bolana de musiri, ero naputero kade masiri mappaccappu ko dega maroro. Napassa mala elektong. Pokokna pasere. Mattengngangngi maccule elektongngi bosi loppo pareppa mate lampu. Nalatoni corona, degaga passolo. Kani asing nasa pekko ditu, nasa to mena je lisu kala la lepa je ga passolo mbo. Kedede ya wisseng itu pokokna purna sere. Mena mala dui lisu. Kegani nange ero bali bolata makkeda ke de masiri kegani. Matinroi. Jadi iya makukkewe, nabaliki tu tau mecawa-cawa, tennabaliki masara. Jadi aja lalo ni puke, de ko de ni yulle. Abala tu cappana. Ye. Bahasanana contoh mattampung. Ko dega maka-maka aja tepagaui. Nasaba detto nawaji ero jama-jamangnge. Apalagi kalau sampai mau pinjam apa, jangan. Nah, iya mau ko engka masawala, lebih pakanjana. To mala nafangaji, bahkan ke mappatemma Quran, paccarama dan sebagainya. Ini kan tania cedde, Pak, ipapole ko gau madeceng ipakengka, nassabari tena madeceng, itu luar biasa. Iya. Tapi yakko anu masalah ipakengka, naccio te mancaji masalah, nauzubillah min zalik. Jadi lisu kape makkeda yakko de tulli pake de gaga aja lalo. Aja. Yakko tau peddi na melo kedo to sogi tu, ai. Nappamu nalallu tanggala, oh, pada memang ni. Lebbung itu nalallungi sujangang. Na iya nalellungngi tanggala. Yakko sujanga palellungngi to menre bolai pajai. Tapi ko tanggala natalepongki, ngerra tinremu sapu e. Terus. Jadi ko tania pukedo taja pukedo. Ya, yako tau bengngo melo kedo tau macca, nappanna masessa. Ya, pada moi ko bangsana ku iyae, de nawedding kedo tau loppo. Pak beccu ka to. Pamanya ke makkadessangi jolo iya gabai ustaz e. Apa engka tu matu cewek lalo siba janda? Ko iyaro lo ifitarro, nassabaru paseni messangi gagainangnge. Labani nangnge cewek iya namapeddi lakkaku monri. Aga nasaba dena yulle pujama-jamangnge nefagau. Nah, ini satu contoh sini teman-teman lebih kengkati. Nah, kembali kepada persoalan Bapak Ibu yang hadir. Makanya iya tu tongetta iyewe kita tinggal menunggu giliran. Kita ini tinggal menunggu giliran, Pak. Salama tuwoki, manyawaki, musti tajeng aleta ri pamasena Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko ale malebbina Nabitta sendiri, ipodang makkeda issengi ya Muhammad, lamoti di mate to. Sebenarnya idi parengkalingai. Ya. Jadi makkukkuewe tissa makkedae, mate tau itu. Magi naparellu irampeang tauwe sini tu, nasaba marommo te takkalupa. Makanya banyak cara orang mengingat mati. Ada yang caranya mengingat mati, datang sering menjenguk orang-orang yang sakit. Lo rumah sakit. Pak Burut itu kita lo rumah sakit. Menjenguk orang sakit itu, Pak sekalian. Apalagi ko engka bali bolata madang, makanja ladde tu tolong mita bali bola madang. Silalona kedo-kedo limanna, kedo-kedo matanna, kedo-kedo ajena. Begitu Allah pisahkan rohnya, selesai. Pak Bura to itu kela mati tu ngepale tauwe. Maderri engka tau biasa mabbicara, Pak, ni tete walung. Aku biasa ro sideppeku nasawi mate tongeng pale te ustaz, dakula mega ni atau mate mana pako mainga. Ni tete walung. Nasa mate tongeng pale tau daku he. Mega ni atau mate mana kenapa ko mainga. Jadi terkadang memang orang lupa dengan mati, Bapak sekalian. Padahal mati itu setiap saat mengintai kita ini. Iya. Apa ini perlu dipahami? Itu amateangnge de napitte umuru, de napitte onroang, de napitte wettu. Tengerangi. De napitte umuru, bettuanna siagi-siagi umuru e narapi wettunna, de nakkeda malasa, de nakkeda magala, de nakkeda malolo, de nakkeda matoa, de gaga. Makkeda niga tuo, makkoro. Makkotoro onroangnge. "Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum," kata Allah. Podangngi Muhammad, padangka maneng ko muassalang amateangnge, muakkacubbuang amateangnge, fa innahu mulaqikum, naduppaiko tu. Jaji degaga marejji ri sesena malakul maut, ya, atas perintah Allah untuk mencabut roh daripada hamba-hamba itu. Degaga, degaga marejji, Pak. Mupekko jagona te, mupekko watanna, mupekko egana dina, depa gaga tau lettu iya sewe mulle massalangngi amateangnge na de namate. Depa gaga. Iya. Mala wedding maneng utanai, ko utanaiki, iya pakkutanaku, saya yakin satu jawaban semua sama. Ko makkedaka kegani kira-kira monro makkukkuewe nenena, nenena, neneta. Tentu makkeda mateni. Nah, artinya apa pembelajaran buat kita ini? Ya. Nah, sekarang apa yang harus kita lakukan, Bapak sekalian? Ya. Iya ko ale malebbina Nabitta nange denre, upama makkeda Nabitta lagi podang makkeda moti di mate to, apakah Nabi tidak siap untuk mati? Padahal justru Rasulullah itu persiapannya luar biasa. Mabbicara ampe kedo tauwe, depa gaga to mulle caui ampe kedo Nabitta. Jangankan ibadana. Ampe kedona Nabitta depa gaga to mulle pappadaiwi. Ada buku itu ditulis oleh orang barat, Bapak sekalian, 100 tokoh. Ternyata Rasulullah tokoh terbaik di dunia ini. Ampe kedona. Bahkan tania bawa tau yang mengakui Nabitta ampe kedona kanjana. Puang Allah Ta'ala sendiri mengakuiwi Nabitta akanjakanna sipa'na. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'naki to makanja'e sipa'na. Jadi ko melo rita Nabitta kesiapanna, makanja ibadana, makanja to ampe kedona. Jadi ini dua ini. Ya ko meki salama, insya Allah, termasuk ini. Ipakanjaki ibadae, ipakanjaki to hablum minan nas e. Aja na tassiwalimi. Katau-tau narampu itu de napaja napa, nasana moji tu de to massempaja, yang penting makanja sipae. Kenroki mala pendapat makkuaro. Pendapat tau kuttu. Tau sapparang makko itu. Iya. Ina tu biasa orang makkeda kaja je tu ri tellu mabbulu rondang. Apalagi ko matoani, ai. Makanja ko to matoa je tu sebenarnya bola mai na masigi, bola masigi, bola masigi. Bola-bola rondang. Bola-bola rondang. Moero ma doro-doro toni lao. Ini penting untuk disampaikan. Supaya apa? Kita mengingat semua. Ya. Nah, jadi Nabitta ko mabbicara ampe kede te luar biasa, mabbicara ibadah te luar biasa. Jangan juga sebaliknya. Makanja ibadahna naseng, tapi degaga to newa siama. Sisalamana bali bolana, nauzubillah. De to na cocok ko makkero. Jadi de na wedding siwalimi. Makanja sempajangnge maja sipae, makanja sipae de na sempajang. Tidak boleh. Apa engka to yang maderri runtu, Pak, ko masigi. Ko irita batena massempajang, luar biasa rokokna, tapi we, maderri je malluta-luta. De to nissa mattabe-tabe. Iya. Saya bukan menggurui Bapak sekalian. Iya. Magi ko to lisseng to macca lalo ko sileppe'na pemaya sampinna dan sebagainya, tapi to mattabe-tabe sisala tu. Wah, napun riolo arona jokka. Makkeda gurutta Sengkang, iya ko engka tau mita ripa lo masigi e massempajang mabbere jama tapi kurang ajara. Makkeda gurutta, tania apa? Tania apa? Gitu. Jadi riasengnge mappakalebbi, mappakaraja penting tu. Iya, mana lettu na perhatikan agama te seng makkuro. Ipakalebbi, ipakaraja tauwe. Ya. Jadi de na cocok tassiwali. Ini ke ko engka tau, alhamdulillah, we, massempajang luar biasa. Makanja sempajanna, gangkanna barakka sempajanna, sipa'na makkotoro, mabbicara mamase, mappangkaukeng mamase, pakeanna makalebbi, pokokna makanja. Magai barakka'na sempajangnge. Nah, ini perlu kita persiapkan ini. Ya. Nah, jadi saya ingatkan hadirin wal dirahmati Allah, poin pertama ini, ketika Jibril menyampaikan, "Isma' syi'ta fa innaka mayyitun," eh Muhammad, issengngi namotui di mate to. Nah, kita semua yang hadir, insya Allah, sampai di mana persiapan kita, Bapak sekalian? Iya. Iyako engka to mateta maladde isarai. To. Wettunna mate yolli tauwe, loki kasi massempajang, loki massempajang. Tidak hanya sampai di situ. Habis itu didoakan, dibacakan Quran dan sebagainya. Karena kita yakin bahwa perjalanan orang yang telah meninggal dunia itu belum sampai. Baru memasuki tahap alam barzah, masih ada selanjutnya alam akhirat. Masih panjang perjalanan, Bapak Ibu sekalian. Nappani tabe, degaga tau matu, tennengkai masesse kali, degaga tau genna appalanna napake mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Semua justru pada menyesal. Ya, biasa ro nacerita gurutta makkeda maga sesse kalena tauwe riolo. Aga senna tauwe matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apa de naseng engka tellu anak muda tamo ko goae, sekalinna tame ko goae malala ria maka bela. Sekalinna tamani laleng tu ilaleng pada makkapesa limanna, tappa engka naruntu pada batue. Engka to makkeda, "Baje kamma naha ulaweng." Engka to makkeda, "Batu gamma miha." Makkeda nomoro siddi, "Taro mannia upapennoi kantokku. Akkamma na ulaweng narugi ka ko dega wala." Itu siro siddi nasaide, meka ludungi jajukku upennoi. Naludu jajunna, napennoi tosi. Tosi ri siddi, namusu lora naludu to, napennoi toi. Sekalinna pada massuni lettu i saliweng, nitta nukkai. Makkeda iyaro nangnge si kantongnge nala seccabanna mana pennoi wate wajajukku, mega matoala. Iyaro pennoi wajunna sebanna penno te sulerakku, mega matoala. Semua pada menyesal. Ini gambaran orang-orang nanti di akhirat. Iya. Tau de nassempajang, nasebanna massempajang mu jumami. Isuru majjumana, seccabanna mana massempajang lima wettu matokka. Begini penyesalan nanti di akhirat. Sehingga banyak berteriak, "Rabbana absarna," Puang, wita tongeng kani pale paccallanna Puang Allah Ta'ala. "Wa sami'na," wengkalingani Puang. "Farji'na," palisuka kasi Puang, palisuka kasi. Iya. Melo maga lisu, "Na'mal shaliha," meni makkamala saleh, melo dipagau maneng decengnge, meni mabbarengngi waramparanna, Tapi apa boleh buat? Penyesalan di akhirat sama sekali tidak berarti, sining tomatoa malebbi kengke hadiri. Makanya inilah buat kita semua bahwa sampai di mana persiapan kita hari ini. Saya ingin sampaikan, iyaro depa nassempajang lima wettu, Pak, tabe, minta maaf. Aja mo tapi nde limatta, Pak, nulle engka. Nakkeda to ma. Apa iya sempajangnge je nacabba-cabbangi je te, nagampang-gampangangi. To? Tania bang makkeda anak-anak tomatoa maderri de nassempajang. Ipodangngi, wih, mega pi curitana na idi. Mani tassempajang awak nasai. Aja muni tumpodangnga. Iya. Wisseng manammu itu nasang. Iya. Nappa muti kumissanna. Coba. Iya naseng de usuju, de uaga tappa jajini naseng lino. Tero. Kalau orang sudah, apa namanya, terbawa nafsu, oh, ko tutungeng lino gangkana de nami massempajang. Ini penting. Iya. Jadi, iya ko seumpamanya sining tomatoa pingketeri, teseddini aleta makkeda wa. Ero sempajangnge kewajiban. Seddi ale makkeda, "Iya, selama ini sempajang takkega niangka." Kalau salat lima waktu saja, coba tahajud. Dan diusahakan setiap kali Anda bertahajud, ko malampe mi wettue, diusahakan barengi dengan salat taubat. De tu tu nomor sepasanna to, ya kutu purana majjenne, umpamanya talingaki setengah eppa, tette eppa, attaubaki jolo, sampai sunat taubat. Shalli sunat taubah, rakaataini lillahi ta'ala. Rakaat pertama, Fatihah, Qul ya. Kedua, Fatihah, Qul huwallahu ahad. Di sujud terakhir, Allahumma rzuqni taubatan nasuha. Ini penting. Ya, jangan merasa bahwa, "Ah, kendo tu gaji kesi ame mala dosa." Ah, ini. Niru dosa ini siru itu. Dosa tellu ri Puang Allah Ta'ala, dosa pada terupa tau. Ya, ko dosa tellu ri Puang Allah Ta'ala, sesali, tinggalkan, ganti perbuatan yang baik. Insya Allah. Innahu kana tawwaba. Sesungguhnya Allah itu Maha Penerima taubat. Jadi sebenarnya yako dosa tellu ri Puang Allah Ta'ala, selama tongeng-tongeng mukki melo toba, tasalaiwi, tasessereng ale, nadampengi Puang Allah Ta'ala. Dan saya yakinkan malam ini tidak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah selama yang bersangkutan mau tobat. Sebaliknya, sekecil apapun dosa ta, Allah tidak ampuni selama saudara tidak mau tobat kepada Allah. Iya. Nah, mega tu laleng. Ko melo isusu dosa ero mega laleng. Dan samping salat taubat, perbanyak astagfirullah, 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 astagfirullah wa atubu ilaih. Ya, bahkan selalu saya sampaikan pada jamaah, jangan tinggalkan istighfar minimal 100 kali dalam sehari. Ya, Papa Guruna Gurutta Prof Rahim, Profesor Doktor Rahim Arsyad. Saya sampai datang ke rumah beliau, saya tanya gurutta, "Gurutta, kira-kira aga ro makanja zikir iya mamalakang?" Aga naseng gurutta, "Aja lalo nak musalai tellu sikkiri. Astagfirullah 100 kali, Allahumma salli ala Muhammad 100 kali, la ilaha illallah 100 kali." Iya. Anak-anak kita coba sampaikan itu, suruh amalkan, insya Allah banyak Allah berikan kemudahan di muka bumi ini. Iya ko yulle panennungi 300, he. Mettamui mappesabu. He. Ero pesabu, pesabu. Mettamui iyaro tudangnge. Iya. Tu pengaruhna HP itu luar biasa. Iya ko ma HP de je na tudang. Iya, materi lalo je te situdangeng indo, ambo, anak, de kasi wadah. Nah, taruh HP. Iya maku ke pale sila, iya riolo, iya biasa maro, makalelle tauwe tu dari ale-ale nasedding. Iya maku kewe, makalellenni ko engka toniwa sibattudang. Tak gini kan, itu HP itu kan nasolang itu. Iya, kegani selingkuh-selingkuh e. Ai, iya tu iye. Iya, anak-anak itu riceri-ceri tomatoa makkaladde. Oke. Anak-anak ma HP, ma HP. Oh, terkadang, iya, tidak disadari. Iya. Nah, jadi kembali lagi pada persoalan sekali, maka de, iyaro sempajang tahajud tak diusahakan. Ya, de to na mesti makkeda harus setiap malam Jumat, tidak. Iya, asal talingaki tette eppa atau kasi lalo talinga tapa mangaji masigi e. Wih, makanja ladde tu. Engka mopa kesempatan selama de pa nabattau e ada kesempatan sholat. tahajud. Iyami ko masalah gaina waktu tette 4.30, usahakan sholat sunat tobat dulu. Iya. Nah, jadi ini salah satu cara insya Allah penghapus dosa. Selain daripada itu, datang sholat berjamaah di masjid, langkah kaki kanan pahala, kaki kiri ini gugur dosa dan Allah mengangkat derajatta. Iya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innal hasanat yudhibnas sayyiat." Sebenarnya setongeng-tongenna sebenarnya Puang Allah Ta'ala, deceng-deceng engka mupogau tu mancaji tu palolo dosa. Itu. Kebaikan-kebaikan yang dilakukan itu insya Allah. Jadi makanya kalau usahakan ada waktu, astagfirullah, astagfirullah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, la ilaha illallah. Insya Allah. Ini salah satu cara untuk bagaimana dosa kita ini terhapus. Dosa sesama manusia justru ini paling bahaya dibandingkan dosa pada Allah. Saya sampaikan, lebih bahaya sebenarnya dosata pada ta rupa tau dibanding dosata lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya, dosata rupa tau, Bapak sekalian, malajingeng tu mello dampengnge lao ri patauwe, na iya lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko Puang Allah Ta'ala salah toba tongeng-tongeng mukki, insya Allah sesali dan ganti perbuatan yang baik, insya Allah Allah akan mengampuni dosa kita. Tetapi sesama manusia, tidak boleh hanya sekadar taddampengka sapo. Kan begitu. Iya. Mestinya engka pa timbal balikna. Itu saya dampeng-dampeng sapo. Ya, insya Allah. Iya, dampeng itu kapale. Terus. Itu kanjana tu. Iya. Ya, wita makkukkuewe pengaruhna HP we. Appona mani nasuro makkatik WA. Ketik di situ, Nak, mohon maaf lahir dan batin. Ya, anu sekeluarga. Itu naterima toni koro makkeda, "Oke." Makkogaro pale. Itu. Tidak seperti itu. Minimal tu maccurita tau yang bersangkutan. Saya nampa-nampa sampo, mohon maaf lahir dan batin. Itu ro. Nah, rajinna lagi, iya ko tollo melo dampeng, nakkeda dampeng elemu, magani. Pangkatongatto tau tu makkoro mulelena. Sedampeng-dampeng sapu. Dampeng elemu, nika suroko. Nah, itu. Ataukah mau minta maaf, tapi yang bersangkutan lagi tidak ada. Lawi sompe, rajinna tu. Lebih parah lagi, to memilo dampeng yang bersangkutan meninggal dunia. Makanya di dalam Al-Quran tidak ada perintah minta maaf. Tidak ada. Yang ada dalam Al-Quran itu hanya perintah memaafkan orang. Tapi boleh orang minta maaf, bahkan sunnah. Itu. Nabi itu sendiri terkadang lebih awal meminta maaf. Tapi dalam Al-Quran, degaga tu perintah melo dampeng. Magai, marejji melo dampeng pada-pada orang pewe. Meloki melo dampeng nakkeda dampeng alemu. Meloki melo dampeng degaga yang bersangkutan. Meloki melo dampeng mateni yang bersangkutan. Pekoni carana. Iye. Ini tu marebo podangi jamaah, makkeda tapodang lalo anakta. Makkeda ko loki massikola, Nak, aja lalo monri jalangkote de muajai. Tinggal ramana gare ale tokko tu. De toga pura manre jalangkote tattellu ciddi mi nawaja. Lo laloki melo dampeng ko pabbalu jalangkote. Nah, ina tiap wakkitoro ko mateni. Pekoni carana. Manumu ko manesse makkedai, dua mi jalangkote na biasa dewaja. Sappani keluargana, taddampeng engka biasa enra jalangkotekku. Dua, oke. Manumu ko manesse makkoro. Yaregi, yanre jalangkote ta dua semuanya. Deni gaga nanti digaga, dega misa kada kendong di pabbalu jalangkote. Iya, ko manessa moi, gampang mua. Dua jalangkote. Saling jalangkote, patama di masigi. Niakengngi appalanna lokko pabbalu jalangkote. Engkoro? Tapi ko ta dua jalangkote sesso, 6 taunna. SD. Menre SMP tenana jalangkote Indomie. Menre SMA 3 taung. Turi lolos i. Ini kadang Bapak sekalian dianggap biasa. Ya. Nah, ini penting. Jadi, aga pi sini tau-tau kita iya tosi ko pada tarupa tauro, di samping bercerita, engka to tu cara melo dampeng dengan cara berjabat tangan. Makkedai Nabitta na dese'na, "Ma min muslimaini," tiadalah dua muslim, "yaltaqiyani," ketemu di mana pun maksudnya. Ini hadis berlaku secara umum. Maksudnya mau ketemunya di masjid, di luar masjid, sudah sholat, di pasar, ya, di sawah, Anda jabat tangan, ya, apa kata Nabi? Fayatasafahani, majjama-jama iya dua, illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosa keduanya, qabla an yatafarraqa, sampai dia berpisah. Itu kanjana ko tu majjama-jama. Itu, terutama ko tu pura massempajang. Makanja ladde itu, Bu. Ko tu pura massempajang tu sijama-jamakang. Apalagi ko ibu ni sedding makkeda, "Sisala ka iye." Ewe sideppe. Ero bombe ta ro. Kena bombe kui. Pura takabbere addeppe ni. Dena tu nalari. Pak Menteri itu tu lari sai bombe ku madde. Ya apa ko pura takabbere napa lebbas jedangnge. Dena tu nakedo. Apa engka niatta madeceng. Pura matu abbere sala tapi ampe limanna itu saya dampa-dampa ngesampu ai. Pada matoani tu. Ike tu cappu ni simu. Iya, cappu toni. Itaja mani tu pangubbi sapu tu saya dampa-dampa lebbi mui makkukue tu mapperkara nakko sadi mundinna Puang Allah Taala. Tu saya dampa-dampa. Iya. Ya, ini bahkan engka tau pas sekalian, tania bali bolana sisala. Dena sewa ada benena. Wah, hebat tu, ye. Sangadi wenni rong kana serampe-rampe cedde sassi ka mage na selama ki maccarama ko rampe-rampe. Mega tau dena sewa ada lakkainna. Sibola po je nasa ka doi. Ya, tu gangka te di rokong kaya asa bena tu de sewa ada. Kape ko ni boy nasai, lakkainna yase mannasu, bene yawa mannasu to. Ka nulle toro perra wasa da. Nulle toro perra wasa de nasewa ada. Ih, siba benena, ini menjadi perkara. Iya. Tasengngami makkeda, "Iya pi, ko bali bolata, iya masih sale tu baru perkara, masa di munri, mau beneta." Semua diadili, Bos sekalian. Iya, makanya, ibu ini ya mestinya ridha akan kembalinya kepada Allah sang suami ini, artinya, mereka memaafkan. Oh, dampengi kasi engka maneng tassalana lakkaikku, Puang. Dampengi maneng. Itu. Ayo ko makkoni ro amanni. Makanya ko tolli sunangi penjelasanna, makkeda, "Iya tu millo dampengi magi na degaga parentana Korangnge, karena memang minta maaf berat, tapi yang ada hanya wal afina anin nas." Wallahu yuhibbul muhsinin. Na iya to maraja dampengi maladde napuji Puang Allah Taala. Magai maddampengi, maka gampang sebenarnya ko meki maddampengi tau. Aga gampanna? Namo de tasita, mo mappulo taunni matena, makkanami bawang, "Waddampengi kasi lakkaikku." Selesai. Engka bali bolata engka inrenna, 1 juta seumpamanya, matei. Namo de tolo sita, makkani bawang, "Weh, uhalalakanni kasi," tapi mestinya ada informasi sampai sama keluarganya. Iya, mesti ada saksi. Kalau perlu ada hitam di atas putih. Waddampengi itu kasi atas salana engka inrenna, selesai ini, uhalalakan. Selesai, Pak. Mo de tasita yang bersangkutan. Itulah mudahnya memaafkan orang. Nah, iya tomi tu maderri marejji maddampengi te kuturiaseng alewe. Ciddi ka anu, ciddi ka anu. Itu maderri maromo tu dena mi addampengi te. Nengka mi maddampengi nalena salah. Ini kadang muncul juga. Ya. Nah, jadi ini saya ingatkan ke semua yang hadir bahwa sini tomatoa bikketere, maka de termasuk tu narekko to melo salama, yakkuragai iyaro dosata lo ri Puangnge, dosata padatta rupa tau. Nah, selanjutnya aga pi napodangngi Nabitta Muhammad okko Jibril, "Ya Muhammad, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bi." Eh Muhammad, pogo meni melo mupagau. Jama memenni. Demi nani narinci wireke Jibril, libannangi napodakkeda boto memang ko meko boto. Iya, kedo salah memang ko meko do salah. Tette tu nawala Puang Allah Taala gauta. Degaga. Iya, paterri-terri memang ni tauwe, patanro-tanro memang ni tauwe, jasi paka memang ni tauwe, pago memang ni mulla pagau. Tapi issengngi majziyun bi. Makkeda Jibril, tette'ki napasiwala Puang Allah Taala. Iya, degaga makkacibbutu ri sesena Puang Allah Taala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Nigi-nigi to pagau anu madeceng, sempama simpala simperre kama-kama, iwale matu seri munrinna Puang Allah Taala. Degaga makkacubbu, degaga. Iya. Sebaliknya juga begitu. Pagauki anu masalah, musompo, mutongko, mupakkacubbu, naisseng Puangnge. Nappaki bawang massu pole bolae melo mabbalu makkeda meka jero langge olakku matu. Ai de. Idi lagi tu tisseng aleta makkeda meki langge olatta. Meka matu kurangi meterekku, meka manu, meka manu. Ai nessa Puang Allah Taala. Iya. Nah, inilah inaro kanja'na yakko ipahamana makkuero engka usaha. Iya tosi ko de'ne, Bapak sekalian, de'ne riserro, terkadang de' usah makkeda anu salah je pole pagauki. Itu. Nah, jadi atikekengnge, Bapak sekalian, iya matike, iya salama, iya macapa, iya cilaka. Apa setto matoi? Ya. Ide gaga tu de' nawala Puang Allah Taala de' gaga. Ya. Apa mula iyaro ballegekki, ya, ya sipaketta padatta rupa tau. Ai, tacata maneng. De' gaga de' natacata. Ya. Seterusnya yang ketiga, engka toro narampengi alena Jibril napodangi Nabitta Muhammad, "Ya Muhammad, wahbib ma syi'ta fa innaka mufariquhu." Makkeda Jibril, "Ya Muhammad, issengi, poji memenni waramparammu, poji memenni benemu, poji memenni keluargamu, fa innaka mufariquhu." Napassarako Puang Allah Taala. Degaga, Pak. Siare-are ni onre mataksi, apa engka tau, loppona bolana, loanna tanana. Tania tokkoro tanana lemma, wih, aja lalo kasi nokko lemma koro-koro siappena lawo bawa. Biasa lalo engka gare lo, wattunna mate kede kega pada, Bu Aji ko toe pulangi, nasewi aja lalo kasi pulangi toe, tare bangkala ko ambulans mo pulangi. Terus, jadi jangankan makan orang perang, beneta sendiri. Saya juga pernah diundang takziah di satu daerah. Sebelum saya takziah, engka ero silessurna pernah kede silessureng sase maddatu sebbu manu'na nasa nasalai. Jadi akai, jangankan manu'na, nasalai mana jitu. Itu. Maddatu sebbu nasa manu'na nasalai. Jangankan makkeda manu'na, sininna, namanya meninggal. Meninggalkan segalanya. Na iya ko to mate Bapak Ibu yang hadir, waramparangnge sibangi okko lino, keluarga sibangi okko lino, tapi ko to mate, nantara mukki lettu ki buru e, lettu ki buru e pura ki dalam tau e, waramparang lisu maneng, keluarga lisu maneng, niga sibangi okko pale. Tiada lain kecuali amal kita. Ayena penting e. Aja tamangingi mappedeceng. Padatta rupa tau, tala minni sara aleta makkukkuewe. Iyasengnge yala sara alewe, tania bang aleta. Termasuk tu isare ale ko yale sara wijae. Saya ulangi. Termasuk yala sara ale itu ko yale sara wijae. Ipattuntu agamai, ipassikola agamai, ipakkapala korangngi. Pekko yaseng, iya ko baja sangadinna to mate, na itu wedding tuluki. Apa itu bukan berarti kene ko mate ini selesai persoalan? Tidak, Bapak sekalian. Ada yang mengatakan ini hadis, tapi kebanyakan makkeda ini hanya sekedar ucapan ulama. Ya, laulal ahya lahalakal amwat. Bennengnge digagai tau tuewe, masesse tu matewe. Nah, itu ro. Jadi, anakta iyala sara. Maga nyamanna taseddi narekko engka tomatoa, Bapak sekalian, madani kemanani anakna maddeppe. Engka nabbacangi Yasin, engka natuntungi la ilaha illallah. Katona ro turi male sara kasi capu-capu makna. Ini kan luar biasa. Tania tu yaseng hebat narekko engka tau, we, nappai madang maka mana lisu pole. Nasa, we, tu sukkuru mite engka mana anakna mite mate. Tania pa itu yaseng makkeda mita bammi, tapi yang dimaksud sini, ko engka ero tuntungi, engka bacangi Quran dan sebagainya. Iya ko makkeda, we, tu sukkuru kemana lisu anakna? Pekkoni ko lisu mappangewang. Kede, mega tu male ko. Purno mala galung, tu pabbene. Lisu maneng mala waramparang. Dan ini juga banyak terjadi, Pak. Iya. Taniana wedding sajaji tungka pura tita. Ri pallawangetta, nauzubillah min zalik. Malerri de pa namai tomatoae, de napaja mallagai waramparang wijae. Malangka to maderri runtu, wettunna engka mopi ambo'na indo'na siama-ama maneng ana'na makanja irita. Sekalinna laba manengngi tomatoae, degaga siama-ama iya wijaewe. Sala-sala, bahkan engka siuno-uno. Gara-gara ka orang parang. Iya. Malewa ucurita ero kejadiangnge wettukku yunda maccarama makkatobba okko anu, okko masigi'na Attarungkuangnge. Masigi'na Attarungkuangnge, tena Attarungkuanna masigi. Okko masigi'na Attarungkuangnge, yobbi ka lo makkatobba okko lembagae. Pura ka makkatobba, engka tau mewa kada naseng. Jama-jama ki ustaz, de ka tarupa ka, kai wallupa-lupaiki sedding. Kedia je pole kuru ustaz, kuru kampung ko, oh ya, iya wissenni. Hei, iterungku ki ga? Kedi terungku ka ustaz. Ka magai nasai. Siwetta ka silessurengngi ko tengngana galungnge. Ka mana ka nasai? Mana yalla gai? Jadi naseng mate silessurengnge, Pak. Ka woi lemmuna nyawata ampune. Cabanna metto tane ampune, Pak, naseng nulle alena mpuno ka. Tero. Te Pak galuro. Mala sempa pikiriki, siattaungngi tarungkuki naseng 5 taung. Wedding jaji ro, bennengngi makkalawangngi 5 taung, wedding jaji megangngi napoleangngi 5 taung, na iyaro galu yalla gaiye. Iya, kalalo to, Pak, jangan ka makkada siddi galu, 1 metere. Tani yalla gai. Kukue persoalan. Pura nangnge iyaro engka si tomatoa meo ka majjama naseng. To poleko ka iya anae ka, oh, itarungku tokki wa. Naseng iye na 5 totokka na ka iya. Magaki naseng lobai saddang ero bali darekku lekkena, woi manengka matteru mate. Oke, mate memang satu ko saddang loppo yambakengngi. Maka magi tosi tabai saddang. Makkedai, kenasa paddare capa aja lette palla'na. Tapi ku yasa purani upodang, makkedai matu ni palette palla'mu, tapi de nengkalinga. Weh, tedde sabbaraku naseng. Mattengangi mattora-tora, massubbe-subbe. Ubai pakkaya sellekkena, wih, matteru mate. Jadi naseng terruku ka naseng, na 5 tu kenna kaya. Itu rupa orang perangi. Iya. Makanya ini semua kita yang hadir, saya juga saya pribadi, Bapak sekalian, mancaji pembelajaran besar. Makkeda iya waramparangnge, Bapak sekalian, di seru, dittugai di jamina makkeda maga matu, ternyata sisala tu narekko engka pahang agama. Ye pale ko engka wedding bage-bage, bage sama deceng. Iye. Mala biasa sini to tau pikir dere, kato tana saya apa ya pale ko engka maleng awale ko de gaga, utundu-tundu nanukku iye. Sala katoro makkoro kasi, makanja pahanna saya, isa le mana moji iya tu. Weh, nyameng pa je ko mappahangi te makkeda, isa le manammu. Pingara ladde wettu kulo lettu, Bu. Makkedaro bapakna biasa sebelumna mabbene ka. Ka de bene. Apa kami lo lettu je? Apa ya lo lettu bu alaleku mi. Makkeda mui tau mattunga tongko je. Aka iye makkeda ka nasa maje nangka anak lettu alalena. Makkedaro calon matua makkunrai, mape nangka alaleta mi. Makkeda ka jakkamma de najaji bara alaleku mi missengngi. Asa je makkukue bu e. Ko tu amu persoalan makkoro. Nakembangkan to tau ko mana sendo we, he, yanu kasi po lettu ko tu de natarima. Jadi nase, lo sikko yanu de tu natarima kasi. Magi ni cacca ko nasacca de na magaretta. Magi pale ko nasa cacca biccu. Hi, pole tu naseng ukuti, kemagi pale naseng cacca tania pegawai negeri. Makkoro jadi, ya apa ko alaleku, lao aku de najaja leku tu missengi. Sapa makkeda maniha, calon motorane wettu ero, depa na calon, asenna pa napa kami lettu ro. Makkeda maniha, cappu menemmu je nak makku itu, akakai, laba proposal e. Salama i. Makkedana cappu menemmu makku itu nak, oh, alhamdulillah. Makkeda toni nange po makkunrai, makkeda mapacci lalengnge mula nak, we, aku merdeka Indonesia. Terus? Makkeda jadi, kata aja nak, iya matu kong kakak tu munrie, megani pabborong bawa. Ulini gurutta apa dan sebagainya. Ini bos sekalian sedikit saya tambahkan toh. Jadi, iya tu ko mappahangi tau yasengnge agama, yasengnge waramparang makkeda isa le manemmua. Selesai. Tapi engka to tau, we, caji paja mappasipulu. De' ji nacatte sogi, de'. Mega apa tu salah paham. Engka to menre kene de' toja me sogi, ai, muajjami atu. Maka kanja ku mega dui. Mi, mega dui, mega to dia beriang. Ai, mi ku makaddiki, abala. Apa kero? Na iya ko tau sogi malabo, Pak, ui, kanja apa yang kelinga. Iya, kata telepon ka 3 hari yang lalu. Ustaz, ero pesantren ta, engka naga lampuna, aku de' pa gaga saya apa. Ketona kilometer, aku de' pa gaga pengajian saya topa. Maga di pelete hele, aku kuramo pi seppuju saya topa. Wih, nyamanna ko to sogi malabo. Iya mana ko to peddi malabo, kanja mi engkalinga. Iya puna saya matu ko mani uppanna. Kede manu pi. Ditu paredissa matu kongka matu ro dijaji takkalupa ni. Te. Coba. Jadi ini sering terjadi. Jadi oleh karena itu sininna tomatoa malebbi kengka. Jadi kalau dipahami ini bangsa nano te makkeda ko mate ka bae sangedi isalai maneng te pake menni makkasiwiang, pake mattulung supaya aga mabbarakkai, Pak. Iye. De' upagguruki lo pudammi. De' to tu namariga ko tu pura malli oto, pura bali bola kae engka ma parellu oto sapu e ke oto. Te, jadi ya oto ku Pak tabe tadampengka, ero oto taro marepekengngi napake bali bolae, na iye silessurengngi monri Amparita. Iye, kan ero silessurengngi monri Amparita kasi mattele mopi nappa ni saya apa bali bolae turun nakikere, nasa, engkani, engkani otona, engkani. Biasa engka minrang oto, Pak, 2.30, mage to memi mana. Alai. Loki siga kan, katoro kecelakaan, pas ko yolo bola. Kecelakaan. Oto, tepake siga kasi. Wih, itu minrang aja terus tepake ni. Yaregi di mapalari to. Teruntuk to kecelakaan. Ko de' to tamaraji tamadasa, de' to namasesa seddi, de' to namaseka. Lepaki male. Pak, terus terang pun itu, iya ko to kecelakaan, balala tu melepa male. Apalagi ko mengerro-ngerro ni. Mitau iya ko yolo to, namate te ko to, mangka ji mitau ko mate te, yang penting ko mpunoi. Itu. Coba. Bawa mobil, saya mau ke sekolah. Tabe di artinya contoh mi. Makkunrai kasi leppo asu. Ih, massuni dare koro cilinna, de' gaga oto memmalai. Ih, kita pakai, wih, tadampengka, Pak, meloki gelureng kasi, tabawi meki, tapi nde' ni siga. Ih, Pak komporitas, ai, de' cu, pater silupa kajini. Sekalinna kali keluargana, appo salai kasi. Kuwi idi gallurengngi Pak Ustaz, maka iye ke. Wih, terima kasih banyak, terima kasih banyak. Coba bayangkan itu. Yako ipaga, engka to tau wita, iya mi napoji lure ko to mattampu. Nalure lettu Amparita di apa pada mi ma, ke pada ko patero ko Pangkajene. Lettu Pangkajene de pada mana nasa upataru bang lo Pare-Pare. Apa tu tajengi mana ko tona? Ini juga keliru, Bapak sekalian. Iya. Jadi oleh karena itu sini teman-teman lebih kengke hadere sebagai inti apa yang kami sampaikan ini, tissengngi makkeda lisu manekki tu matu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya maladde'e appatu-patukeng nomoro siddi taparessa lalo sempajatta. Munri pi jolo lenge. Tabe budi, Pak, tabe. Lisuki paressa sempajatta. Iya ko idi bapak e massempajanni, paressa sempajanna jolo beneta. Massempajang moga beneta. Iya ko massempajanni, massempajang toni beneta, taparessa anakta, siaga anakta. Aja kamma idi massempajang, rajin massempajang, engka anak lo ampelo dega massempajang. Ih, mega tu makkoro, de nurusu anakna. Ih, padahal ina tanggung jawab, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Pakkampi manekki tu, tetap bertanggung jawab aga tampi ko lino. Manyameng tu yengkalinga, Pak, weh, kanja lita anu, silosi anakna, iya ko massempajang manemmui. Ko sitengnga losi massempajang, sitengnga losi abala. Iya. Apa engka tu tu ira dalle, Pak, pammase, wih, kanna wijanna. Okoro sangata pole mattasia, 10 panakna. Siddi indo, siddi ambo. Di Sangatta. Saya diundang ceramah itu, saya tanya, "Ada anaknya kan?" "10, Pak Ustaz." Wih. Coba. Iya, ero taunna Puang Allah Ta'ala, Pak, maddupa-dupa, engka to kasi, degaga. Engka toro makkunrai mammessang, turi melo orani, turi makkunrai jaji. Engka toro orani mammessang. Macenne to magguru, tittilo aga ko, ai turi makkuno reni metto. Iye, engka to ruita kembar emas. Kembar, engka to kembar cello. Mega rupanna. Jadi, inilah bukti atas kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, karena itu tabe, tapakanjaki sempajatta ye, yang selanjutnya tissengngi waramparangnge napassarangngi tu Puang Allah Ta'ala. Iyako meloki mabbarakka waramparatta, tapattuju ri agamana Puang Allah Ta'ala, ko weddingngi takkiringeng, memenni weddingngi takkiringeng, barekkoammengngi engka matu duppaiki sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Makkotoro memang paling terakhir ini yang saya sampaikan, bahwa sininna tu gau'ta nawala maneng Puang Allah Ta'ala. Biasakanlah diri berbuat kebaikan, Pak sekalian, dan berusaha menghentikan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita pahami dengan ayat "Faman ya'mal mitsqala" seterusnya, maka insya Allah mudah-mudahan ada usaha kita, mudah-mudahan kembali kepada Allah dengan husnul khatimah, termasuk alena almarhum makanja amatianna, nasaba magai mate ri essona ajuma. Ya, apa kata Nabi? "Ma min muslim," tiadalah seorang muslim, "yamutu yaumal jum'ah," mati pada hari Jumat, "au lailatal jum'ah," ataukah di malam Jumat, "illa waqahullah fitnatal qabri," melainkan bebas dari fitnah kubur. Jadi bebas pole ko pakkutana itu, to engkai mate ri esso Juma, yaregi wenninna Juma. Selama yang bersangkutan adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo mate Juma, ya ko matangang mappabbitte na mate. Esso Juma, no mappabbitte. Mate. Napitto i manu. Ai mati konyol. Itu tidak mati syahid itu. Jadi mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Jadi engka maha Bapak sekalian melo makkiri-kiringi waramparang lo sarimunri. Iya, itu napaja Pak, saya di mana-mana ceramah, alhamdulillah selalu menyampaikan terkait pesantren kita. Merusi dingka mana tai mappesantreng, iya ko meloki mappallago koe. To, kamanata melo lago-lago pada alena. Koro. Nah, iyami koe makkelong tania koe. Koe rosi mi makkapala Korang, oh, bisa juga di situ. Nah, tapi juga iyami koe meki mabela-bela, bae lo Massepe. Massepe. Kira-kira jaraknya kurang lebih 30 kilo dari sini. Dan alhamdulillah, tadi pagi saya tanya tata usaha di pesantren kami itu, siaga ni to mendaftar, Nak? Kade, lebihnya 20, Ustaz. Paling banyak dari Pinrang. Sampai mau makkutana kade, maka mega pole Pinrang sakai. Iyo pura mata siau polasi tauwe. Ini tu na cocok di polaki, Pak, di tisa ko diupaui. Maka lu ke pole pesantren, Ustaz, alhamdulillah. Jadi pendaftar sampai hari ini sudah lebih 80 orang, kita targetkan kuota hanya 100 kuota. Jadi makkunrai urane, Pak, makkapala Korang, magguru kitta gondolo, ha? Niseng-niseng kitta gondolo. Diga berisina. Ya, aku engka berisina tu kitta gondrong asenna. Makkeda, kega magampang ibaca, engka to makkeda, de' nagacco gampang ibaca itu, Ustaz, diga berisina ka, amanengka? Nasa idi mani, ka, wah, dia nak kuatu. Idi mani nasa meki punria, mi punria, sedaku de' nakko aru ya guru pe ru jama-jamangnge. Ilengngi berisina, lettu bettuangenna tu. Nah, jadi alhamdulillah pesantren ta, sementara ini proses pembangunan, Pak, jadi engka mami mendaftar masih dibuka sampai hari ini. Pendaftarannya 4.800.000, engkani lamarinna, engkani kasoro'na, engkani koranna, engkani kitta'na, engkani wajajunna, engka toni pakkamajana siuleng. Masempo mi je. Siaga nawaja uleng-uleng? 600 na sebbu. Di 600 na sebbu. Katellu manre, ele, tangasso, wenni. Pattombo, pattombo na koro. Mattombo. De' nappa mi tangkalinga, Pak, mattombo tu na koro. Ko engka na tamasekka-sekka manre balo koro. De' nakalang ko sipenni mi bawang lo koro. Yang selanjutnya, setiap kamar lima sampai enam santri, setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC. Itulah 600.000 rupiah. Insya Allah. Malah ko engka kasi makkeda dia ulle maja sasenna ratuna. Sia tu le maja. Kede sipolo, sipolo na, 300 sebbu. Engka to makkeda, "De kapa iya Ustaz ulle maja, de gaga ji kapa Ustaz, yasengngi iya de ga maka-maka kasi." Ka kello lakkaitta nasalabo lo Malaysia, sompa de ga lisu. Dakku de atu nasompa lette onroangngi. Kede de ga terrini kasi. Ka aja na tawaja, yang penting maka pala anakta. Kede, "Terima kasih banyak, Ustaz." Apa pura to rasaka waktu massikola, Pak. Ko makkeda gurutta ajana, maditaka maja anak Lukma, ka depi gambo ku pole mabbalu bangkung. Kede kende lo mabbaka ko Tenggara. Ketame tanapa lisu maka menre to siula cappu pisa napa bersai napa kasingkel lisu. Kede engka pi pale aka iye, wih, manyameng seddi, Pak. Mami tu kipakkoro tauwe. Iya, jadi ada beberapa anak kita gratiskan karena memang tidak mampu. Iya, jadi pole Pinrang, pole kega, yang penting kita bicara baik-baik, ya. Jangan bohongi pesantren. Itu, insya Allah kami siap bantu pas sekalian. Jadi, merusi di engka mana tami pertama, yang kedua engka ma sumbangan tami pertama. Iya, Pak, sementara mabbangun proses untuk asrama putri tahfiz Quran dengan musallanya. Jadi kita butuh pembeli semmeng. Iya, sisa togi, Pak. Sitengnga sa togi atau sijjo to semmeng, weh. Mariola dan aku sijjo to. Iya, jadi sementara proses ataukah mau satu kamar wakaf 50 juta. Siddi kamara. Iyo, kia setta kurese na kamara, babanna. Pamanya wakaf Punuhung. Contoh. Wakaf Punuhung almarhum. 50 juta. Jadi, namo liwu-liwu na mena pakkapala korangnge lari toro amalae. Ya, jadi ada dua kita sekarang proses pembangunan, Pak. Apa namanya, rumah tahfiz, asrama tahfiz putri, terus dengan musallanya. Walaupun berapa saja sumbangan tak masuk, insya Allah menjadi sedekah jariah. Biasanya ada yang tunai langsung memberikan, biasa juga ada yang transfer lewat, apa namanya, ATM, kirim ke Yayasan Pendidikan Al-Quran, bukan ATM pribadi. Tapi itu adalah ATM-nya pesantren. Jadi kalau biasa ada yang mentransfer, ya, ke Yayasan Pondok Pesantren Tahfizul Quran, insya Allah. Dan yakin dan percaya, iya maneng namatu tajangngi seri mundinna Puang Allah Ta'ala, iya tomi tu waramparang manessa yappunnai, anu yanre lettu ijambangang, ipake lettu buru, engka yassumbangeng ri agamana Puangnge, iyanatu waramparang manessata seri mundinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Demikian, mohon maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.